Pensi patawag. Hanggang umaga to, may set pa kami alas 12. Okay, tsagain nyo. Score, score. 7-4. Tsagain nyo, tsagain nyo. Nice, Ray. Gamit kayo double. Pick. Alat. Tigas. Ano, Ray? Kaya? Tsagain nyo, tsagain nyo. Kaya yan, kaya pa yan, tsagain nyo. Penalty na. Shooter pa naman to. Hindi kasama yun. Pare, offensive, hindi kasali yun. Hindi kasali sa foul yun. Hindi kasali yun, pare. Boss Danny, wag na lamang nakalaban eh. Baka sabihin mo eh. Tama na yan, okay na yan. Susunod na lang, bump. Tabla, isipin nyo, bump. Ang ganda ng laban namin. 2 tabla. Tapos ito pa oh. Sino kaya malas? Grabe naman, shooter. Galing, surbol. Bilisan mo lang din. Ayun, Rep, tinutulak yan, Rep. Tinutulak lang. Score, score! Sigaw! 7, ah? 8-5, 8-5. Oh, tablay laro namin kanina. Sana tumagos kami dito. Pag ito, di kami tumagos dito, wala talaga, may malat. Galing, oh. Oy, double! Double rep! Siya nagbaba, oh. Alat. Sige, depensa lang. 1-13 pa yan. Matagal pa yan. Patay ka dyan, Nadine. Grabe naman kamay nun. Save ball! Save ball! Malas ang puto. Grabe naman. Okay lang, okay lang. Pensa lang. Alat. Foul. Penalty na, penalty na. Tigas ng kalaban na. Then take time tayo din. Bawas-bawas score. Ayos na. Score, score.
0-6, tambak kami 4. 1 to 13 lang yan, guys. Grabe naman. Ganyan, bakbak lang din. Huwag niyong patirahay, sure ball nga eh. Hoy! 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 Wow! Dalawang banggay, ikot. Nice. Nice one. Nice rep. Tsagayin mo na lang sa ganun. Ang alat, grabe. Nice one. Tsaga-tsaga lang din. Depensa lang kayo maigpit. Den, Ryan, baka yun, di sure ball yun, oh. Huwag mong paulin na kay team din. Ray, sure ball dire, Ray. Nautal pa ako. Iwas sa foul, ha. Iwas sa foul. Galing ng dalawa na to. Okay, kuha penalty. Nice one. Tsaga-tsagay nyo. Ayos na, 0-8. Tsaga-tsaga lang, piso-piso. Depensa, depensa. Ryan, screen. Alalayan mo si Aden, patay ka dyan. Sabi ko ni. Sayang naman yun. Nice din. Depensahan nyo. Sure bull eh. Oh, screen. Grabe kamay nito nakaitim na to. Tibay. Awit! Grabe naman yun! Hindi naman talaga. Walang sinablay sa tira. Tibay. Lucky shot. Last na yung kalaban. Awit naman yan. Aray, sablay pa. Sige, depensa lang. Grabe naman tira na ito. Grabe kamay ito. Tibay, no? Grabe kamay nito. Uy, bola! Ano? Talo. Shoutout. Salamat. Ganda ng pagkaano nun. Shoutout sa inyo, guys. Shoutout sa inyo. Shoutout. Ano? Ya, pabigay yung bola namin niya. Doon niya. Talo kami, guys. Talo kami.